Horsma dia musalu na nahina holongan. Posro aku sehat do hamu sudah ditupak asin rohan itu hatta. Sikop ma dihamu asini roha dohot dame marhite-hite panadomu na di Jahoba dohot di Yesus tuhatai. Kutip siat 2 Petrus 2. Lau mangatusi hatan itu hatta nagabi epistel di hari Minggu 17 Oktober tahun 2021 Minggu pa-20 hondung Trinitas dan jot sejamita honon di pertanyaan ador sota sigati jumulu mengita pertanyaan ale Tuhan Jehovah amanami na di bagasan Yesus Kristus siokop pami dinalau mangatusi barita nauli na nagsigatan nami asa tungboy dapot nami lomoni roham si hanguluhonon nami tung torangi ma pikiran nami marhiti hagugun nito dim na badiay asa tungboy at tusan nami si sia-sia ni hatam uluy mahami marhiti asidot holong ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata siya buku na badiyay na nagsisigatata lau patugu haporsyauta jala si hanguluhonotta dinguluta si ganupari dienet siya buku pesalmen 110 siya ayat siya 1 olom. Marhite-hite aha tarpawotor duli lakana molo di pahobar-hobar tuhatam sai hulului doho sian nasa rohaku unang tunglo asau lilu sian nakatonami nunga hupa job hatami di bagasar rohaku asau nang merdosa au tuho pinuzi maho ale Jahoba sai pudahom matua wakka aturammi nungga di pajojur akka bibirhon sude uhum akka naruar siapa mangammi hissa addo rohakku midadalan yakka panidang yomu asa mida nasa hamoraon sai papikir-pikirokku do akka paretam jala sai berengokku do akka bugasmi sai huhahilas sodo akaturammi dang tagamon halupa honokku hatami songoni mahata nabadiyai nanang rang-rangatta saunari asa tunglam takkas lapatanna jala dapotta lomoni rohani tuhatta nanang siulah honotta martua ma manangise nambabigi mameop makkanguluhon dohok mangulahon hatan itu hatta. Amin. Tauji ma manigati sada-sada naboy putih hatta sian hatan nabadiaon. Na di ihot di bagasat tema namadok las ni roha manangihon hatan di debata mana katuaon manangihon hatan dewata parjulu habunana ina olongan di zaman natung macai doras sama junon adong do jolma nadam tudenggan na perngulun na siganupari do partodion na labar bisuk dalalam mamora alai adong do siya jolmay nalam lusut lamago partodion na maoto jala lasso diboto mengalugah nguluna akana normal hazul maonna terus do marusaha asaha majun ni zamani gabe pasu-pasu tu hazul maonna jala lamboi bana gabe pasu-pasu tu dongan na zolma tu hatta pe marsita-sita do asalam tudenggan na hazol mauta
Jaladanga dok sudut ni hazol maun gabe sudut na mago. Manang na didok na lost generation. Manang na diyaw pamajuon. Mardomu tu sakap dohot sita-sita ni Tuhan ido. Ubad di leon ibada tu zolmai patikna aturanna. Disuruh akka panurirangna pasahat tonana. Jala perpudi sahali disuruh anakna nasasadai rotu portibion. Jala ditaluhon ibana sorok ni sibulis pangagoing. Sakapna asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa unang adong nagabe lost generation di hazol mauning. Alay asa dapotak kanguduan na saringgan nirenggan na dakolan na saliling nililing na zolmai tupakon ni asi ni rohana. Do may tesi na paduahon. Di bagian di Pesalmen 110 ayat 110 dibatuduho par pesalmenido sita-sita ni rohana asa sudut na poso butul-butul gabe sudut na zakah kata-kata nga na botor kata Indonesia na bersih na suci arho jadi zakah arho lapatan na lakana manak parnguluon na dihakam hata zakah ido rumang ni hazol maun naso tarurak naso hatinggalan alay na butul-butul boy mabain hamazun ni zaman gabe pasu-pasu tunguluna dohot tu hazol maun dangarong dapot didirina na tau mabain ibana si picangon sadok gabe duli-duli manang naposubulung kata Indonesia na generasi muda na terpuji mana sida di Pangalaho, di Haporsiaon, di Parbinotoan, di Hapadeon mana keterampilan nang di Haburjuon. Suku-suku ni parpesalmeni. Bohado asa gawe botor lakani generasi mudai. Bohado lau mapertahaton hadengganon kebersihan, kesucian ningolu ni akka generasi muda. Dumenggasen akka generasi itu semua. Songo dia do dalan nasa gabe generasi muda manang naposobulung na terpuji generasi muda. Parpesalmeni sadiri do mangalean alus ni suku-suku neng dohot akka aha di pabain naposo itu dirina sendiri asa dumenggang guduna asa botor alusna lismor ki de bareka marhite na mangaramotisa hobar tuhatam tiramoti na posobulungi parnguluon nasida hobar tuhatan ni Jahuba lai madok di pahobar-hobar tuhatam menjaganya sesuai dengan firmanmu dihakam lapatan ni hata manak firman do sulit nasa bisuk parbinotoan ilmu teknik dohot nasa hapadeon nadi hapor luhot zolma lau mabeng kazolmaon sedang natanggungi hatai molo di pahobar-hobar tu hatai berlapatan doi terus disulikiti akka ilmu parbinotoan dohot akka aturan nang akka habulion hapadeon keterampilan na tersimpan di bagasan hatai asaboy pakkeon ni zolma lampaturehong ngulu ni hazolmaon sian panulik kito nido gabi adong dapot akka ilmu parbinotoan hapandeon na baru akka temuan baru taboto do bagasna gorangna doho bidangna ilmu parbinotoan hapandeon na tersimpan manang na arong di hatai ay hatai do nagabe bisuk manang hapistaran manang hokma di tangan ni Jahuba tiki manopalangi do tano do nasa narong jaha pura welwe 22 uruna
Hataido na mangula ditiki panopaon ni langit do tado do nasa isina. Dungi makudik marebata jadi maho. Jahasa ada Musa saya tolu onom 10 20. Dungi jadi ma nani do ni debata. Manang do dungi ni nari watama. Idokok katana. Dungi masa ma nani do ni Jehovah. Hata ni Jehovah dipergunahon manopa. Di bagasan hata itu dapat taka ilmu nasoheado pe di boto zolma. Jala mulo dapat ni zolma ino ni, boy ma di bait zolma ilam dengkap perngulunnya zolmaon. Sehingga dulu misalnya rango ke komputer, nangga dapat na komputer lam dengkap menguluni zolma. Nah dulu rango ke lau tu bulat tu kasaluar, sonari ngaboy, sudene digali siap perbinotoan itu hande. Tunggudak pero kontrol makali dang badak na anggo saya sitonga sian hatai do isui apalagi mulo tatu si hatai ima Yesus Kristus na mangudui na boy mangajari kita dia si benot tanaringgan tohoro na iro ngiparpesal menon hatamiro sulu-sulu di patu dalam hati uro di delakku pesalme 110 105. Jadi hata idak kola sulu-sulu si batir roh hati kimarsak. Do si batir ilmu ni zolma salam maju, lam canggih, lam modern. Generasi muda manang duli-duli na apa hobar-hobar lakana tu hatai. Omma na mangului jauh-jauh ni hapistaran manang hikmat hokma na pinabuana di buku pudai na madok. Alia ha, sayunak tuiso pengajaran ni Jehovah. Jalaunang hagitik ko pecang-pecang na poda tulu sa pusada. Sa iba na matanda di nasa dalanmu, sa iba na pati gorak ka dalanmu, poda tulu onom. Molorikot kompas dia kaperlau tiki marlayar, rumikot sianima hatai batu dudalan nasitong dia kasudut no poso tuaka generasi muda. Molorikot sada ideologi di sada negara asahot perdalan di negara ini. Lebih siani marikot nihatan di Jehovah lau patiurhot dalam ni generasi muda mar ideologi, mar politik, mar ekonomi, mar sosial, mar budaya, mar agama, mar ilmu, mar parbinotoan, mar teknologi mengurus sarengganon ni natinopa akan nasingai. Jadi unang marnaloja akka generasi muda menggali, menulikiti, meneliti isi manangi pola nihatan di Jehovah. Unang marnabosa nakadatoras patorakon isi nihatan di Jehovah Yesus Kristus tuakanakon nabe tugas tamay hamunakan na inaulongan. Nabatuluon di pabuwa parpesal menido akadia na diulahon na pusubulong generasi muda na botor lakanay lau mangisi manggoki dirina dohot akailmu parbinotoan hapadeon na arong dihatan di Jehovah Yesus Kristus. Sudei di paadar deat 11 ayat 10. Nah perjulu. Sian nasarohana mengalului Tuhan asal nang lili bana siat tona manakpatik paretan di Tuhan. Generasi muda namanang napasubulong dak cukup holat tergor generasi milenial. Alai kodo gabe generasi na jaya successful generation. Mardomu tu si ikut tung masaringkas dala sian nasarohana ma mendapo ilmu hapadeon dohot hikmat habisukon nau ngadongi dohot nasarong dupe. Sude usahai kobaino ni napusobulungi songot tada ni natung macai akrab manak solhot na sida tu Jehovah Yesus Kristus dalam masai tau taringot tulomoni rohani Jehovah Yesus Kristus. Dangulon na mauli molo di pasomal-somal naposobulungi dirina marhadaulatun. Dang magupo pangaluluyot tu Jehovah ay Tuhani madok luluy hamu ma awa sa mangulu hamu Amos 5:4. Rap dohot Jehovah mabay pasti dang lidu generasi muda di tanoon dohot di banua gijang. Ingot jolman wa ingot godanggo dang lilu tanoon alay lilu tu banua gijang. Dak sahat. Ngiri kan? Ngului pe dakolan asal nama ngulu. Alai gabe ngulu nagok prestasi na denggado. Baruahon.
Dipeop manang diperhazop ibana hatani Tuhan di bagasar rohana asa unang merdosa ibana. Molo dipeop generasi muda hatani Tuhan di bagasar rohana sida marlapatat doi nasai ringkas da sida mabigi manang mancaha hatani Tuhan sia buku na badiai jala pamasuk hatai itu bagasar rohana sida asamian hatai di rohana sida jala hatai mengarajai marhuaso di roha manang diri na sida. Molo songoni sesediri nama ate-ate ni generasi muda gok hata ni Jehovah jala gabe jolma na say manat diulon na doh di hatana ma akan aposoi asa unang merdusa na sida ay molo hata ni Jehovah di ate-ate manang di roha perbui ni hata ido na haruar siap pamangan ni nama meop hatai songon ni dok ni Tuhan Yesus Kristus ay iyai namang gohi roha matuaido hata honon ni pamangan Matius 12:24b. Molo di peop hatai ni Tuhan di bagasar roha takasma jolma nau peop hatai gabe jolma na tau mani bangi dia lomoni rohani Jehovah Yesus Kristus jala dia na solomoni rohana ima mabain na sida dangbe sarobang do portibion Patudos Roma 10:22. Akka surat sini hapton ni dewata molo di pamasuk isina tu roha tung haseadui mamudai mamitsang pauliuligon manugunogu di bagasan hatigoran Patudos 2 Timotius 10:10. Siani mabui gabe dang mardosa naposo na peu manang nama parhazop hata ni dewata na betuluhon dipuji ibana Jehovah sadapok naturan nagabi puda siya Jehovah tibana. Molo jolma naposo urung generasi muda akrab manak solhot tu Jehovah jala molo rohana gok hatani Jehovah girgir maharuar siapa manganna akapa muzion. Dipuji ibana de bata ay takas di boto ibana na ditugu-tugu hatani Tuhan itu ibana di bagasang nguduna ubana gabe naposo na jaya gabe successful generation meragam donuangon cara manang dalam memuji Jehovah memuji Yesus Kristus na jot marhite suara makatawonede puisi panidangion manak kesaksian marceramah suara de jamita dot akan asing na boy di suarahon alai dak kolam marhite suara pemuji tu Jehovah Yesus Kristus dohodo marhiti akakarya ima bahe-bahenan ni tangan doho marhiti rumang ni pernguluon tuaka pamuji Jehovah na songoni sa ilam diaturhon dala ridas-das Jehovah do asa lam tu maju na pamuji ni lam tu godang na karya lam tu bahat na kaide do budaya pamuji ni diaturhon Jehovah do asa lam tu maju na rumang ni pernguluan ni kasih puji Jehovah Yesus Kristus. Jadi mo solam maju do rumang pernguluan ni Kristen nong lupa do Kristen ni taringot tu dirina. Napapaton. Di pajujur manang di pajong dong ibana do sude ruh ni pernguluan na diaturhon ni Jehovah. Hatani Tuhan marisia kauhum hasitonga do takaturan nama carikot tu hadeng ganon ni hazol maon. Molo dipakai jolma uhumiga beruhu di pernguluan ni jolma lam turenggan nama ngulu ni jolmae jala masa ma dame do tasonangan di jolmaon generasi muda na masih lam turenggan na jolmaonon ikobarani pajong jonguhum menegakkan hukum uhum hasitongan na niaturhon di Jehovah alani iko boto onna agga uhum do aturan nilehon di Jehovah jala bandikonon na itu akka uhum dohot aturan na binani jolma dohot paragama asing. Indonesia ongko kan hukum pidana, hukum perdata, hukum dagang, hukum agama, hukum adat. Sudah may boton asa dia tabering. Dari uhum ni Kristus na paling manutuhok kan. Lamaju teknologi dohot akka parminotoan ni jolma ikolam tegakma. Akka uhum hasitongan na si Jehovah di tongan ni Azul Maun. Tanggung jawab ni generasi muda do pajongjong manang menegakkan. Akka uhum na si Jehovah di akka suhi-suhi ni parngudun ni Azul Maun.
Asa tung denggam merdalek kajol mau ni. Pudun ni uhum na si Jehovah ima. Uhum holong manang hukum kasih. Sudi mana nasa uhum na dong. Diuji sudut na poso manang generasi muda. Ati na hobar tu uhum holongi. Jalan na maralo tu uhum holong. Iko bolok konon ni sudut na poso isya kajol maon. Unang ato. Hukum kekerasan tangan dong ni. Hukum paksa pindah agama dak nuhum na rin gani ko ni walokon do yete. Jadi aka sabi na nir katerorisi aturan do to ngelay dak tikosi walokon na kanaposo meto. Na balimahon. Kumarga do di ibana gabe sitindang ni Jehovah Yesus Kristus ya sudi arta hamorao. Rikot do nama mora sudut na poso ikonum moraan sia sudut na tumua. Di persita Yesus do jol mamora di arta di tanon do di arta na so tergagat ngit na so taralang tasik manang di arta benua gijangi. Yesus olo berfokus sa mamora do kasih utun ibana. Buadalan na olo gabe sitidang ni Jehovah Yesus Kristus. Olo jumulo mangalului harajaon ni dewata dungita bahonon nama tu ibana kaudeng. Arta na di tanodo na di banua ginjang. Dang ikut dulu mamora manang ikut dulu pugus. Asaboy gabi sitindang ini Yesus Kristus. Molo didok marga do gabi sitindang ini Jehovah manang Yesus Kristus. Ima nama bay na ka arta purtibi. Arta purtibi ma ugasan ilmu parbinotoan bisuk do tapandeon. Do arta partodion ima haporseaon pakirimo do tolong. Gabe dalan manidangi. Gabe ula-ula lau makatidak ko Tuhani. Manang makatahon hatai. Ditik kinaune. Doho ditik kinasaune. Matsai ringgam sudut na poso generasi muda. Generasi milenial na jaya sukses. Muluboy mabachongoni. Na jarang doy ngatok. So iwo to mapergunahon. Hamoron na berguki. Gabe sitidang itu habil gaun ni Tuhan. Boleh winadi gabe pasu-pasu ma dua lilipat dah. Napa pon? Saya direnukon di pahusor-husor di rohana akapareta di Jehovah Yesus Kristus. Jala di pature-ture dalan si dalanan ni zolma pinauli ni Jehovah Yesus Kristus. Akka poda dia pei na binigi manang ni persiajaran ikko pahusor-husor do ini bagasar roha. Satu karu lopok tu diri do tu parnguluon. Jadi hatan itu Tuhan na satu na posoi dak pitor di hilupahon dung dibigi. Di peok do hatai jala di pahusor-husor di bahasa rohana. Songo pabain ni si Maria. Na mandugo Yesus dung dibigi ibana nani do disuruh-suruhan Gabriel. Taringot tu nanay ngadong di bortianna. Dohot akahatan disuruh-suruhan ini tiki sorang Yesus. Jahaluk kesdua sepusia. Na poso na ulo pa husor-husor hatan ni debata di bagasar rohana ima jolma nagiut manang ingin lamangatusi hatai sian meraga pangatusion berbagai sudut pandang duk takas dia tusi dipakai bana ma pangatusioni lao patuduhod dalan lomo ni rohani Jehovah Yesus Kristus diganub ilmu parbinotoan dot hapadeon nau ngadongi dot nadapok nane baru. Songonido diulak kasudut na poso by boy tarida dalan ni Jehovah Yesus Kristus di habatakom misalnya. Jala di bay mahatai manirai do manodagi habatakoni. Jadi masama kontekstualisasi teologi di tonga-tonga ni ala Kristen Batak. Gabi apik maha Kristenoni tu habatakon na modern nuangon. Ala na songoni diulak kasudut na poso gabi dangadok siya sudut ni Batak sinuang. Gabi sudut namago na lost generation. Mulu adong ulaw ni Hurye perbagas babagat sudoh patanakon hatan dewata. Diajari makan aposoi pahusor-husor hatan ni Tuhan. Doh takapu dan na satu na sida. Tapi Tuhan tung dihahilas sudo lomo. Tung dihahilas sudo mulu adong dapok na pareta si Jehovah Yesus Kristus. Jalan lohok do di rohana hatan ni Jehovah. Maka hilasun esta asa dakola las rohana majakon. Alai tung lak nahurang nai do di rohana. Paretan ni Tuhan na pordu di bana lau do hononna.
Ingot di bana dia ka paretta daung sat di bana. Jala dang haborata ni bana mululam ditabay Jahoba paretana tu bana. Ala di boto do tung tua do di jolma mulu dapok na paretta se Jahoba. Ai martua ma bawa na makabiari Jahoba. Na lomoro hana si tutu dia kapatikna. Sangak ma pinopar na isugut di tanon. Dapota pasu-pasu masudut ni akka partigor sugut. Hamorau berlubi-lubi di bagas jabuna. Jalahot do hati koran nai rodi saliling-liling na. Jaha pesal besar 12 sada satu tahun. Di persita tuata do masa songoni di keluarga tersebut. Amin. Mertangyak kita ali Tuhan Jahoba dewata pasu-pasu mahatam naung nisigatan nami asalamu tusihami Tuhan. Terperguna ho kami di ngulu dia sengon lo pasangap guar muna badiai. Mar hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.